Bahai tongbai, jotono kaham bo tongbai. Aswk dini pore tini se live phai tongo. Swmai Debbarma Official bai, hi, hello, hi. Ba bai aswk din video rok nukya bai. Ani somoi kwrwngwi tongkha, aboni bagwi video rok rimaya wng tongkha. Tini se kisa live phainani jora mansio. Hello mwnai, good evening. Good afternoon dara, evening tongya kho. Sani Debbarma, nwng belai no naithogo. Hambai belai kheno, but chosma ma nakha, mokol nukya wngwi nai. Mokol power komwi thangkha ani phone thwngma thwngma. Bai tamo tabuk tei taibo keram hai nukha nono. Puja tei Diwali puja o amswk amswk khe busy wngkha, aboni bagwi tamo sanai mai mui chana time kwrwi kha, hinkhe ba keram wngwi thangkha ta. Nini kami khe boro wngkha? Ani kami hinkhe Bisramganj side o. Good afternoon, sister. Good afternoon. Nono bo. Oh, hambai. Hambai, norokno bo ani live o phaima bagwi. Norok bai kok rok saya balokha. To akon bai MB paina nai tongkha, live nai manliya do bai tata. To tata teisa haino hai next live phai phuru bo phaidi, kok salaiyan ta do. Chirag Debbarma, Bisramganj tamo para bai? Ani Bisramganj Herma gana o hwnjago ta. Nono nukya balokha bwle mwnai. Norok bai kok rok ma saya balokha. Bai, bai, bai. Ani bag kisa ma. Do, kotor pa. Kwrwi thangkha bo. Dai bo. Please. Nwng coffee rwna na khati rwna thangkha ida. Sa ta ti hai sidi. Mobile charge kwrwi, ang mobile charge kwrwi kisa live habai rijak tini. Priya Vlog tam khai bai? Kosoro masuk tongo, nwng khe buphuru para hainai sa nwng? मैं दिल्ली से देख रहे थे, हिंदी से बात करो। अच्छा, ठीक है, बोलिए। मैं तो त्रिपुरा में रहती हूँ ना, तो मेरा दोस्त लोग भी सब देबबर्मा, त्रिपुरा है, इसलिए देबबर्मा लैंग्वेज बोलना पड़ता है। अगर आप बोल रहे हो कि हिंदी बोलूँगी तो बोलूँगी, बोलो। कैसे हैं आप? Sister, kaham no tongna bwla tabuk jora? I kaham no, nwng khe kaham da tong? Alto K10 price bwswk bai? CNG da petrol? Nini logi ni bo belai no naithok. Bai, ani bai. Boni bo channel tongo Facebook o ta, bo khe Facebook page khaio ta, YouTube khaiya, bo khe Facebook page khaio, ang khe YouTube khaio. Ang khe Facebook ni ata pata kono phano siya. Tam khai tong bai? Showroom o achugwi tongo. Mai se ma chaya khuna bwle nwng le, ma chaya. Aw, kaham no bai, mai chakha. CNG na, Alto K10 VXI CNG, bini price hwnkha khe tabuk 6.5 lakh kheno norok manwi mannai, agi phuru 7 lakh 10 rok tongmani ta. Ani loss o kakha, ani tamsike dara mwnai lottery ma nangliya ni bagwi ani bwkha dukhu nang tongkha ta. Acha, o lottery sabo mankha kubui no? Ang to saimaya kho, naijikya kho. Kisa sala sab sabo live nai tong saida man. Fronx Delta Plus AMT on road price bwswk? Ni 9.5. January 9 tarik phainai bai. Kubui da phainai na chengra da sai tongkha phainai phainai hwnwi. Kubui da phainai, phaidi, nogo khatang kha. Saslang Debbarma, hi. Hello. Mayuri Official, oi bai, ang nono belai hamjago. Do hambai belai kheno. Ano sinio de nwng, sini maya wngwi tongkha. O, akon Miss Victoris hinkhe tabuk bwswk bo model Victoris to 21ta variant tongo, mane 21ta model phaikha norok bo model nai. Sister, koita jora nini duty ma khai? 6ta? Delivery tongphuru to hor ma tongo. Victoris VXI CNG owner price. Victoris o, Victoris Sudeep, तू यहाँ क्या कर रहा है? Victoris में CNG देखा है तुमने? Borokni na khaio khumnai. Oh, isi ledarang. Tam khai tong sa bai, iko achugwi tongo showroom o. Nini bumung tamo? Ani bumung khe CNG, VXI CNG on road price bwswk? 8.5 lakh. Bai nini para biyangsa? Kherma, Bisramganj side. Ani mung nukya de nwng Sanjit. Acha, nukha, nukha. Lottery number 5, 17, 87, 8 nango mwnai. Biyangni borok mankha sa? Da Probir Official. Victoris best model price bwswk? 15 lakh. Sister, Alto K10 minimum down payment bwswk riwi man? 70,000. Bai nini para biyang? Ani para Bisramganj side Herma. Supriya Vlog, ticket khai paikha bai, malai di, ang phaikhe call khaiya nwng, tamo nono para phaidi nwng. Naphuru malai laiya. Nono phai simi naidi. Yang berai phaidi nini pisong yango. WagonR black color CNG top model bwswk tei bwswk down payment rwna nangno? Top model CNG to black color 10.5 wngnai ar down payment khe minimum 1.5 lakh. Tamoni aswk tuk block, tamo aswk duk block khaiya? Nakardi time bai wngwi tongkha, but tabuk continue no phaiya no norokni question je khaimani aboni answer rok bo phai tongo, ang jora maya wng tongkha. O bwskang Sunday o ang question tei answer ni video khaina hinwi tongo, norok je question khaina tongma rok ano jotono question khaibaidi, jate a video o chwng salai mano jat khe da. Miss nini vlog rok nukya balokha bwle, ang ri maya wngwi tongkha. Siniliya da, sini maya wng tongkha. Borokni mung thuya kho. O, o, o. Sunroof da tong, best model Victoris o. Tamo WhatsApp o reply riya sa, ri bwle. Do ang borokno sadi. Ang basa? Ang to government service khai tongo, bwswk rwkhe mano down payment? 1 lakh. Abo khe Alto ni number ta mwnai. Oh, belai kwpal kaham nungkhe. Swift price bwswk, Swift da na Swift bo dan swngkha. Sister, Alto K10 down payment bwswk bujiliya, saching samani. Alto K10 CNG plus petrol hwnkha khe 6.5 lakh khe norok on road kagoj potro soho complete manwi mannai. Nwng chosma bai belai mwchangjak bwle. Ma thupka kunu khaina kwrwi kha, mokol power kom wngkha ani mobile thwngma bagwi. Waisa phuru mokolni doctor naijakna hinwi thangmani, aphuru mokol power kom hinwi chosma nadi hinwi sajak kha, hwnkhe ma nakha ta. Bai no miss khaikha. Bai belai kheno nokni hamjakma support no ano tikiri tono mane amswk jora. Johon Riyang, hi, hello. Deepak Lakshmi, Swift VXI, 2 lakh down payment rikhe EMI bwswk kwlainai 7 year ni? Romdi 12-13 hajar kwlainai. Ang borokni sadi do saimankhe nwng. Ambasani Ertiga VXI CNG grey color 2026. 2026 model. Abo to 26 se habya ko baki nang 2026 model nai. Oi dol Victoris best model price bwswk total no on road 15 lakh. Nwng mwnai black chosma bai se nwng belai naithogo. Acha, nawan dara black chosma, but aphuru ang ani nangma bagwi omo hai naima phaikha mokol power komni bagwi. CNG da na petrol, CNG phaiya ko Victoris o. Launch wng drop si thanai maso se launch wngo. Minimum kom down payment bwswkni simi start wng Alto K10 CNG plus petrol. Lois Alto K10 LXI model amo hwnkha khe bini on road 5.5 lakh wngnai ta. Namaste, Behan ji. Namaste, namaste. Fronx top model, total price bwswk on road? Salai. Oro naibai ang video. Oi, cha da lunch hora gana. Mobile charge kwrwi khe chang live phai tongo hwnkhe. Ang Fronx top model 1 lakh rwkhe EMI bwswk kwlaino monthly? 15,000 rok kwlainai top model hwnkhe. Top model hwnkhe 15,000 rok le ma rinai. Nangya. Nangya. Brezza ZXI top model nanani on road bwswk thang bai, CNG da petrol? Gospel hataio nukrokni mata invite manya de. Tamo khe tongsa bai showroom o 3 lakh rwkhe bwswk kwlaino? 3 lakh rwkhe maso 11. Ang nini showroom phaijak ble, nini nokni ama tei baba songrok kaham da tong, nwng nokni hoi da laisu sister, nono tamo aswk disturb khaikha, disturb khai ha bwrwi. Ama baba song to kaham no tongo, tei ang nokni simi laisiya dara ani Mysore o tongo, tei bo bwrwini kok saka ang saimaya wngwi tongkha. Sister, Alto K10 minimum 1 lakh down payment riwi nai manai ble, mano. Top model 9 lakh da Fronx total. Tamo 9.5 ki 10 rok thanai. Nini ukologo bwrwi siniya Bisramganj ni se wngna ble. Tabuk se nuksio. Nini beb ni tini office phaiya da bai? Ang saimaya. Bai Eeco 1 lakh down payment rwkhai bwswk kwlaino? Maso 11,000 kwlai. Friend request accept khai riya nini ukulukni bwrwi. O, nwng bono friend request rohorjak. Bai, ani babu Assam Rifle job finance nai manai de? Mano, bank finance khai rwani phaidi. Khwnaga, khwnaga bini. Ang nono lachio sajakliya ta. Thik ase, kok kwrwi. Oro next time phaikhe malailaiyano. Mai chakha da sa bai nwng diboni? Chaya kung, tin diboni mai chaliya. Ertiga second hand. Ar ang second hand naiya bole, kwtal se naio, second hand alka borok naio ta. hwnkha hwnkhe ang horo teisa live phaiano, tabuk ani mobile charge kwrwi kha, mobile bo charge kaya wngwi tongkha live phaitwi twi, norok bai teisa sarigo ang live phai malaiano. Jotono horni 8:30 o phaibaidi live phaiano ang aphuru, jotono pal baksa khe kok salainai do, tabuk hwnkha hwnkhe ani phone charge kaya wngwi tongkha, aphuru kok salaiano ta. Batha gari. Acha sadi, nini lottery de thwngkha, lottery de nangkha nini? WhatsApp o phaidi kisa, phaiano. Sister, nwng buphuru kaijaknai sa? Omorokni reply ang ani Sunday o question tei answer video o riwano, a video no ang naisingwi tongbaidi jotono. Upanjona. Hi Gopu. Tokon khai 1.5 nangliya gari pai rigadi ano. Gari pai rinani. Phaidi phaidi rang twi phaidi pai riwan. Nini biyat da tong, nwng bai kok tongo, WhatsApp o phaigadi. WhatsApp o last o bwswk ang number rok nukya wngwi tongo. Mai chanani ring tongbai kha ano jotono. Nwng kaijak kha de bai, kaijakya kho. Sikla no kho, kaijakya kho. Kisa mwnwi phunukgadi do. Tamni aswk mwnwi phunukna kisa. Last 50 number WhatsApp. Horo live phaiphira ang teisa, jotono kok salainai, horo phaibaidi jotono 8:30 o ang live phaiano, nogo thangwi twi tukui mai chai rogo phuru ang rokona swkang live phaiano, aphuru kok rok salaiano, jotono phaibaidi 8:30 o. Tabuk hinkhe ani phone bo charge kaya wngwi tongo oro. Teisa ano mai chana bo ringwi tongma hinkhe ba 8:30 o teisa malai kok salaiano jotono, phaibaidi. Tei norokni bukhuk Seli Daily Vlog no logi bai ta he da. Hinkhe, dol rok hambai jotono no ani live o phaima bagwi teisa, sariko joto bai kok salaiano do. Tada, bye bye. Teisa sariko toi malaiano.